La planta imagina a la flor y la flor es una idea que no se opone a la materia. Es idea que brota en masa, como esas flores que les dicen pensamientos. Brotan en terrazas, en andenes, en las materas. Dicen los pensamientos. Observa las plantas que se acercan a ti. La forma de la flor es invención. En el pensamiento de planta no hay duda. En el pensamiento de planta, un plan de cara al acto. La flor, de ser posible muchas, de ser posible una bandada, y que germinen otras formas dulces como frutas. Concebir una dulzura blanda al tacto como un durazno, una dulzura que atraiga a los animales, que vaya del estómago a la mente y de la mente al estómago. ¿Cuánto sí en una flor para hacer con el pensamiento? Do plants imagine flowers? A flower is an idea unopposed to matter, an idea that springs forth collectively like pansies. In Spanish, we call them pensamientos, meaning thoughts. They spring forth on rooftops, on sidewalks, in planters. Pansies are telling you, think of the plants coming up to you. The shape of a flower is an invention. There is no doubt in the plant's thinking, a plan in the plant's thinking facing action. A flower, hopefully many, hopefully a flock. And for other sweet forms to spring like fruits, to conceive a sweetness soft to the touch like a peach, a sweetness that attracts animals, reaching from the stomach to the mind and from the mind to the stomach. So much yes in flowers for thoughts to act upon. Dice un científico, lo que este reino nos propone es una percepción sin órganos, un ver independiente del ojo, más cercano al tragar, hacer toda ojos que buscan. Propone un oír capaz del agua en el subsuelo, capaz de ser toda oídos, toda pelos que escuchan. Dice, si no es eso ver, no sé entonces lo que es. Si rastrear en lo oscuro no es oír, no sé entonces lo que es. Si no es esa la prueba de un pensamiento sin cabeza, de una razón subterránea, de una razón que perfuma. Un pensar desnudo como están las plantas, nada entre ellas y el mundo. Un reino que no huye de sí, como los animales. A scientist says, what this kingdom is offering is perception without organs, sight separate from the eye, closer to swallowing, to being all eyes searching. A kind of hearing able of underground water, able to be all ears, all hairs listening. He says, if that is not seeing, then I don't know what that is. If tracking in the dark is not hearing, then I don't know what it is. If that is not the proof of headless thinking, of underground reason, of scented reason, a naked thought like those of plants, nothing between them and the world, a kingdom that doesn't run from itself like animals. De plantas y sueños, su vivoreo, su raíz cardíaca, hervidas conducen a donde el sueño se pliega. Hacia unas indias, dice Fernández de Piedrahíta, pusieron en la comida de los soldados de Jiménez de Quesada cierta hierba que se llamaba tetec, para que no las violentaran, dice. Y ellos, tetec. Ellos, alucine y alucine, sienten el cerebro machacado, se meten piedras en la boca. Ellos caen rendidos y sueñan, como hace tiempo ya no sueñan. Se regodean en el fango, conocen su vanidad. On plants and dreams, they're snaking along their cardiac route. Steeped in boiling water, they can twist your dreams. So a few Indian women, says Fernández de Piedrahíta,
spiked the food of Jimenez de Quesada's men with a kind of weed called tetec. They trip and trip. They feel their brains crushed. They put stones in their mouths. The men drop down and dream like they haven't in a long time. They wallow in the mud. They meet their own vanity. También hay flores más cerca de lo que se come y no se dice. Flores rellenas como el calabacín. Flores que se abren y hacen té. La florifagia, una advertencia. Su carne suave de pétalo. Su jugo que dice mojando. No obstante, los plaguicidas. No obstante, consumos indiscriminados. En la noche del subsuelo, una percepción sin órganos, sin lengua, una percepción como semilla, germinando en lo oscuro. There are also flowers to be eaten but not spoken of. Stuffed flowers like squash blossoms, flowers that open in a cup of tea. Flower eating, a warning, its soft petal flesh, its juice that moistens as it speaks, despite pesticides, despite overconsumption, in the subterranean night, perception without organs, without tongue, perception like seeds sprouting in the dark. Ser flor de montaña, tímida, monacal. Ser flor en las pequeñeces del mundo. En la distopía de la grandeza, ser flor de monte, una mirringa que no teme arañar la montaña. To be a mountain flower, modest, monastic. To be a flower among the world's frivolities. In the dystopia of greatness, to be a wild flower, a trifle, unafraid of scratching the mountain. Como las flores de montaña que se abren para cualquier pasto. Like mountain flowers that open for any blade of grass. And the last one. La flor, decía alguien, es el cerebro de las plantas, pero hay que decir, es un cerebro que se expande en el plano del sexo. La flor produce formas, no moldea, más bien concentra una fuerza. Es más como volver a los humanos abejas, más como Darwin que dijo, quiero ver a la Catathesum, cuando dispara su polen, dijo, no descansará hasta que tuerza frente a mí su columna, dijo, y se volvió abeja. Descubrió cómo tocar a las orquídeas, vio cómo el polen viaja y viaja, llega tan lejos de la historia de la abejita y la flor, ese mito oxidado, heterosexual. Cuando hay tejidos que en las flores se activan cuando las rozan, cuando sienten a los insectos calentones, cómo escalan sus tallos. Lo ven las científicas, las poetas, lo vio Darwin, y luego no pueden ver nada más. Entregan su juventud a mirarlas. Cuando tienen tantos tipos de órganos que otra especie ha separado en masculino, femenino, y ellas lo sienten juntos. Y en ellas lo uno no excluye lo otro. Flowers, someone said, are the brains of plants. But it must be said they are brains expanding on the sexual plane. Flowers produce forms, not shaping, but rather concentrating a force. It's more like turning humans into bees, more like Darwin said, I want to see the catasetum. When it releases its pollen, he said, I won't rest until it bends its spine in my presence, he said, and turned into a bee. He discovered how orchids like to be touched, saw how pollen keeps on traveling, strays far away from the story of the little bee and the flower, that rusty heterosexual myth. In flowers, there are tissues that are triggered as soon as they are touched. They can sense horny insects climbing their stems. Scientists see it, poets see it, Darwin saw it, and then they can see anything else. They spend their youth looking at them. They have so many types of organs that another species has separated into masculine, feminine, and they feel them together.
and one in them doesn't exclude the other. Ahí donde a la flor su forma no sabe conducirla, en lugar de ir, atrae. En vez de avanzar, se prolonga, como la flor del borrachero, como el brócoli. Se entregan a una tarea impensable en otros reinos, moverte sin ir hacia lo que deseas. Ser maestra como la flor en el arte de las apariencias. Ser se dice así, floritura, pura demostración. Saber que el placer inicia y va a terminarse. Cuando todo quiere permanecer, ser estacional, como un cuerpo que se adora, como un cuerpo de flor. Ser cuerpo de flor y también un medio para comunicar. A las matas con los insectos, a las matas con los perros, a las humanas con las matas. No tener los órganos sexuales ocultos ni el sexo oculto, como las orquídeas. There, where the flower's form doesn't know how to take it, instead of traveling, it attracts. Instead of moving forward, it extends, like the angel's trumpet, like broccoli. They give themselves over to a task unthinkable in other kingdoms, to move without traveling towards what you desire. To be a master like the flower in the art of appearances. To be, as it is said, a flourish, pure demonstration, knowing that once pleasure begins, it is already about to end. When everything wants to last, to be seasonal, like an adored body, like a flower's body. Being a flower's body as well as a means of communication between bushes and insects, between bushes and dogs, between humans and bushes, not hiding our sexual organs, not hiding sex, like orchids. Thank you.